symptoms or maybe umubili obe maybe nakwata iyo tulanda ati coronavirus. Chimbi nga nakwata ichifuba, kutati ichifuba maybe tachilepwa or ukukwata ichifine, nachena chilalanga ati muntu maybe nakwata ubulwele bwa coronavirus. Chimbi echo mwingeshibila kati muntu nakwata ubulwele bwa COVID-19 coronavirus, kukwata umutwe ukukalipa sana. So kuti nga mulemfwa umutwe ubukali chama mwaya pa clinic mwachita find out bushe ni COVID or maybe bulwele fye bumbi. Chimbi echo mwingeshibilako kukwata chest pain. Ni chest pain kumfwa muchifuba ukukalipa. Chimbi echo twingeshibila kati natukwata ubulwele bwa COVID-19 ubu kukwata ifilonda pa mukoshi. So nga namukwata pali efyo ndandile namumfwako chimo o chimbi echo nachiwa kukulaba ukukwatako kufilwako mukupema. So nga namukwatako chili chonse efyo ndumbira pa tulemshita encourage sana kuti panono fye mwaya kuchipatala mukuchita test or screening ubulwele tulanda ati COVID-19. Twatotera. Ekyabubiri balaleta ekyamuzemba wamfa abakwata ekyamuzemba. Nene waimina pano nindanda amashina yandi amushuwa tamundabi neo Belinda. So nomba ndekwaya tusambilileko ofyo twingachingira kuli ubulwele bwa COVID-19 obo tumfwile. So pamo ngefi twalasambila Akupangirako video bwifine natulika. Pachikopepi. Bibiri bibiri kuminwe n'ensopo elyo n'amenshi nangu ukusubako amafuta ayepaya akashishi kuminwe and sanitizer pakuti ibe ileba iyabusaka elyo n'okwichingirira ku kashishi aka corona virus. So pamo ngofe twamfwa natukwata natukwata esopo erya kusambira ku minwa eili babikili apa eri tulemona pachikopi apa pali umuntu alesamba ku minwa. So izinki tukwete eili apa and then ili esopo eri lile lili pali ili isopo nga twabomba bomba tufuye twabula eri isopo twashiteshani twasamba ku minwa. Kwanza twachingira akashishi kali akashishi kenda n'omwela kekatwa kulifini nga naikatwa okulya akashishi naumbi asa yekateko asa asende kali akashishi so kalaba ku minwa nga mwaikata mu menso nangu mumona mwalachitashani kalaingira mu mubiri kale yamukonaula mu mubiri. So nga mwaikata ekintu kikyonse mukwire okwisabula erisopo mwabika ku minwe mwasamba n'amenshi ayo. And then nga tapali isopo tufwile twabomfya enshi twabomfya hand sanitizer twabikako kwisa ku minwe twasubako ku minwe so that kali akashishi katashani kafwa takali kuliwa. So nga twalolesha abapesamba abapesamba balandile pakusamba ku minwe n'esopo n'okubomfya hand sanitizer. And then abapesamba batwe bati ndafimba pamyona elyo na pakanwa nenkonkoni ya kuboko, which means inkonkoni ya kuboko ni apa mapamona ngolete sula.